Mi n kier ta asina aki mas. Mi no kier ta e muhé ku ta grita, zundra, rabia, lié, klap sera aki. Pero mi no por. Mi no kier ta e hòmber agresivo aki ku no por stima, ku no por ekspresá amor, ku no tin kompashon, ku ta klap sera. Mi no kier ta asina aki. Pero mi no por. Mi no por. Tin kosnan ku bai redá, bai lanta asina aki. Mi no ke tende ta grita, dal, bo sa dikon? Kisas nan siña bo fe chikitu ta asina ki ta atendé kos, grita, zundra, dal man, koba mama, enfin. Pero bo ke ta libre, bo no por. Bo ke ta diferente, pero bo no por. Awe mi ta, mi ta, mi ta motivá, mi ta su yamada. Ta bay tin un movemento di libertad awe mainta. Señor bay declara hende libre awe mainta. Bo no kier perde awe mainta. Bin, awe di cu nos ta recorda e lucha di libertad di Tula. Awe Señor kier si abo liber. Si kisas si e lucha di pasado no si bo liber ainda bo tin cadenanan di tristesa, di dolor, di amargura. Kadenanan di depreshon, tristesa profundo, kadenanan di debe ku tin bo mará i choká, kadenanan di falta di pordon òf kulpabilidat tin bo te aki tene, ruman, pesimismo, tristesa i doló. Awe ke hasi bo liber den e nòmber di Hesus. Bin, òf bo ke hasi orashon awe, bo ke Spiritu di Dios aki kuantu bes Hesus a papia, algun mei hende bin serka Hesus bisa, Señor, mi yu. Mi siervo ta mará, hacié liber, hacié liber, Señor. Oh, e Señor a yega. Caminda Spirit di Dios ta tin libertad. Spirit di Dios ta bisa, Palabra di Dios ta bisa amen. Caminda Spirit di Dios ta tin libertad. Yahweh mainta ke hasi bo liber. Pa bo experiencia bida abundante. Hopi di nos awe ta mará. Bo sa di como bo por avansa dilanti den goso, den paz. Bo no move dilanti alcansa bo proposito paso cosnan di ayer tin bo tene. Nomber cu nan a duna bo kisas bo sa nan a yama bo bestia, yama bo kico, bisa bo no ta sirbi, yama bo mahos, yama bo preto, yama bo blanco, yama bo gordo, yama bo flaco, yama bo mahos, yama bo whatever nomber. Nombernan vervelend, e cos te a keda tene, bo ta mara na nan. Ofendas ta maldishoná bo, bisa bo no ta bira nada den e bida aki, no ta kere ke mente chikitu infantil manera un spons ei. Pero awe ke bisa bo ken bo ta di bèrdat. Awe ke bisa bo balor di bèrdat. Pasobra un dje kosnan ku e katibunan a pèrdè ta nan sentido di balor. Bendé komo kiko ta, tratá komo kiko ta. Nan a pèrdè nan balor di ken nan ta. Awe ke papia ku bo, awe bo ta tende ken bo ta di bèrdat. Bo ta tende bo balor di bèrdat. Tantu awe komo mañan nos tema ta, Dios ta bin restourá bo balor. E ta bisa bo ken bo ta di bèrdat. O Señor, mi ta alabá bo pa e kosnan nobo bo ta bin hasi den e nòmber di Hesus. Ta invitá bo tantu awe komo mañan meinta, dos mente di liberashon. Awe meinta, skohe ken lo bo sirbi den e nòmber di Hesus. Oh God, I bless your name. Bendishoná sea bo nòmber, Señor. Ki meinta mas dushi. Mi ta invitá bo segun bo ta skucha, prepará pa bo te awe meinta. Nos mirando kos sosodé. E movimento di ministerio aki ora di poder Dios ta hasiendo cosa ken ku kere ta mirando e gloria di Dios. Mañan e mainta ta papia di restauracion di bo balor. Bo ta pidi Dios ta bisa bo ken bo ta di berdad i awe mainta scoge ken bo ta bay sirbi. Bo ta keda catibo di pasado, catibo di ayera, catibo di pica, catibo di bo pasado, catibo loke hende bisa bo, bicio, catibo di bo generacionnan? No! Awe nos pone un fin, awe nos ta pone, nos ta corta e cadena aki den e nomber di Jesus. No nos, e Spiritu di Dios. Ora Jesus a yega, el a declara hende liber. E ta bay ripiti e hazaña awe meimei di su pueblo. Ken cu yega na e lugar aki awe mi ta yam'e e lugar pa kibra tur cadena y haci bo liber den e nomber di Jesus. Yega awe pues, den e nomber di Jesus, prepara pa bo te awe mente. O Dios, mi ta alaba bo. O Señor, bo merece tur honor y tur e gloria. Danki, o Dios, pa haci nos liber. Danki, Señor, pa bo misericordia. Danki pa bo gracia, o Dios. Danki pa e plan di salbashon, e plan di liberashon. Hopi di nos enemigu a hòrta mata nos boluntat, a destruí nos dignidat, destruí nos balor, destruí nos soñonan, destruí e imágen di ken nos ta. Pero awe, o Dios, mi ta alabá bo ku bo ta restourá hende, ku bo ta lanta un hende tumbá abou. Bo ta bai lanta awe mainta un débil, o Señor, ku ta luchando ku no por lòs mará na kadenanan awe mainta, Señor. Bo duna viktoria na un ku a bin ta lucha kontra su mes karakter, personalidat, debilidatnan, o Señor, komportashonnan no deseá. Danki ku awe ta mester liber, Señor. Ruman, awe den e nomber di Jesus. Dios, na Dios sea gloria. P'e kos ta maraviyoso, Señor a revelá mi ku awe ta bai tin un hende ku hopi tempu ta luchando ku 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 pensamentunan ferfelu, luchando ku depreshon, soledat, o luchando ku bisio, luchando ku kulpabilidat. Bo a wak bo bida luchando ku kosnan ku bo no ke mas. O bo no kier ta asina aki mas, pero bo no por los. Ma awe mi ta mi ta mustra bo e poder di Dios pa salba. Awe Señor ta mustra bo su poder pa salba den e nomber di Jesus. Oh God, I give you praise. Bo merece tur honor y tur e gloria, Señor. Ripara mi ta invita bo tempran pa bo tin tempo bo yega awe meinta, ruman. Ah, laga mi sa bo, mi nos mira tanto en bira liber. Oh, mi ta mira tantu hende bira libre en e nomber di Jesus. Tantu hende bira libre en e nomber di Jesus. Oh Señor, bo merece tur honor y tur gloria, Señor. You are so deserving, God, mighty God. Señor, bo merece. Oh Señor, tur honor y tur e gloria, Señor. Bo merece tur alabanza, oh Dios. Ningun otro Dios ta yega ni cerca, oh Dios. I bless your name. Ki dushi ta sirbi, Señor. Oh, curason salmista bisa, mi a sinti bon ora nan a bisa, laga nos ban n'e cas di Señor. Awe mente loke den e sala aki di formacion, awe meinta E sala pa libertat. Awe mi ta bin na e sala di libertat den e nomber di Jesus. Tin hende ta mester di liberashon. Bo a bin ta lucha ku kosnan. Oh, tin hende ta sinti awe mainta asta hende hasi kos robes pa bo. I bo a kere trabou shushi hasi kontra bo. I bo ta mara na e pensamentu ku nan hasi brua pa mi. Nan hasi trabou shushi pa mi. I di bèrdat bo ta sinti komo si bo tin mala suerte. Awe mi ta bisa bo nos aki no ta magia, no tin kitamentu di no tabatin ta santeria ni bruheria, pero awe mi ta invita bo esun ku por hasi bo liber di bèrdat, liber di pensamentu, hasi bo liber den bo pensamentu, hasi bo liber, duna bo poder di lo alto pa hasi bo liber, kibra tur kadena di pasado i ayera. Oh mi ruman, i no ta wak hende kiko nan lo pensa, si mi yega ki hende lo. Stop di wak hende. Oh, ora e leproso, e homber ki tabata mará na kadenanan, ora el a tende ku ta Hesus, e di, No ta importá mi kiko hende bisa. Ora e presensia di Hesus manifestá, i loke ta pasa awe mainta den lugá aki, den e sala di libertat awe mainta, aki nochi lo ta na ref, pero awe mainta lo ta lo selebrá pasado. Lo rekordá pasado di tantu shen aña pasá, pero ami ke invitá bo awe eksperenshá libertat awe mente den e sala di libertat den e nòmber di Hesus. Bin na bòshi, bin! Lo bo no lubidá e fecha aki nunka mas. Awe hende ta subiendo mará na un bisio, na un komportashon, na piká, na debilidat. Lo bo no lubidá e fecha aki mas. Bisa riba un djeshet di ougùstùs, un dia di lucha pa libertat. Mi tambe a ta mará na pensamentu, idea, depreshon, tristesa, bin por a lanta, kadenanan di mala suerte, oh, kadenanan di kompleho. Hende bisa mi tantu kos ku mi ta malu, mi ta kiko, mi ta gordo, mi ta flako, mi a kere kosnan ei. Mi no ta stima mi mes, anda e kadena ei a mará mi di progresá. O kadenanan, kos ku hende hasi, kisas slanan, bo tin heridanan. Bera bo wòrdu maltratá emoshonalmente, maltratá bo aden tur ku algu bo no sa bo balor, bo no sa bo dignidat. Keba bo na bisio, adikshon, kompleho, bo ta será den bo mes, bo no ta stima bo mes. Bo no bo no tin self esteem healthy. Pero awe den e nomber di Jesus lo bo ta liber. Nos a tuma tempo awe pa resa pa libertad den e nomber di Jesus. Oh Señor, bo Spiritu lo ta aki awe meinto, Dios, pa haci hende liber den e nomber di Jesus. Oh Dios, I bless your name. No laga nada stroba bo awe meinta. Un hende ku tin hopi tempu mará na kadenanan di debe, mará na kadenanan ku tin bo hogá, ruman. Bo no por lòs, bo ta keda forma debenan nobo, kadena tras di kadena. O un relashon ku no ta funshoná tras di un kadena di relashonnan ku a frakasá. O kadena di problema ku un yu, despues problema ku otro yu. Awe Dios ke bisa mi ke pone fin. Awe mi ke hasi bo liber. Mi ta na bo, mi ke proklama un aña agradabel, un seizon nobo den bo bida. O, awe mi ta abri un kaminda nobo pa bo. Awe si bo ke un komienso nobo den e nòmber di Hesus. Awe djeshete, awe bo ke ta liber. Bo ke un komienso nobo, liber den bo pensamentu, liber kaminda abo ta disidí, bo tin kontrol di bo bida, bo tin dominio propio. Awor no ta hende ni piká ni ta dominá bo. Awor abo tin dominio, bo tin viktoria. O awe mente mi ke invitá bo den e nòmber di Hesus. Bin eksperenshia e poder di Dios. Pasobra e Spiritu di Dios ku ta ta riba Hesus ta ungié, ta presente awe mente. Di kaminda dos òf tres reuní, lo mi ta meimei di nan. I kaminda e Spiritu di Dios ta, tin libertat. O Dios, Bo meresé tur honor i gloria awe mainta, Señor. Mi ta alabá Bo, Dios, pa e kosnan maravioso ku Bo ta hasi awe mainta. I si Bo kere Dios awe mainta i bin serka dje, ruman, Señor lo ordená tur kos ku no ta di dje sali. L'e kibra e kadenanan, hasi bo libre den e nòmber di Hesus. Tur pensamentu ku tin bo mará, tur pensamentu mi no ta bon, mi no ta sirbi, mi no kier ta asina aki mas, mi no ta bira nada, mi no ta logra mi soñonan, mi ta pèrdí, Dios un kòrda mas riba mi, Dios a bandoná mi, tur e kadenanan ei ku ta kosnan robes ku den bo tene, ah, ami si Señor un ta stima, o Señor ta bon ku otronan, pero ami no ta bon ku mi, awe mainta den e nòmber di Hesus. Kere Dios, si bo kere Dios awe i dal bo stap di fe i yega, lo bo eksperenshia e poder di Dios. Tur hende ke perde su kurashi. Tantu tempu mará na bo ta bisa dikon mi ta kai bèk den e mes un kos aki, e mes un pensamentu aki. Awe e yu ke hasi bo liber di bèrdat. E ke hasi bo liber di bèrdat. Si bo kere Dios, lo bo mira e gloria di Dios manifestá den e lugá i den bo bida awe mainta. Prepara pa bo tei Kaya Kolonel Kai Winkel. Kore for di Hosiweg pa Marinier Kazerne. Einan nos ta bai ta den e nòmber di Hesus. O Dios, mi ta alabá bo, mi ta bendishoná bo nòmber, Señor. O Dios, danki pa bo presensia. Danki, o Dios. O Dios, mi ta bendishoná bo nòmber, Señor. Lord God. You are the only one, God. Bo meresé asina tantu, o Dios. O tur kos, o Dios. Tur gloria, Señor, tur honor sea na bo, Dios, den tur siglo i siglonan. Amen, Señor. Thank you, Jesus. All the worship and all the praise. Danki Señor pa bo presencia bo meita. You are so deserving Lord our God. Lord God Almighty, we praise you. E revolushon mainta aki, djeshete di ougùstùs aña binti 24, den nòmber dje úniko Dios berdadero, e Dios di diosnan, Señor di señor, Rei di reinan, e gran Elohim, e gran Yahweh, e gran Dios, e úniko Dios berdadero, E gran Ami ta. Jehová esun poderoso den bataya. Jehová esun ku por hasi hende liber di bèrdat di tur kadena i di tur outoridat, tur kos ku tin nos tene i mará. Esun poderoso den tur bataya, den tur lucha pa hasi bo mas ku vensedor i liber den e nòmber di Hesus. Den nòmber di Jehová, e nos Provedor, su por na bo fortalesa awe mainta pa ta liber di bèrdat, di debe, di kulpa, di pasado, di ayera. Esun ku por debe Jehová ku ta kla pa provee awe mainta su espíritu ku por hasi bo liber den tur sentido dje palabra. Esun ku por provee tur loke bo tin mester segun su rikesa den gloria. Den nomber di Jehová, nos bandera ku ta simbolisá libertat, ku ta simbolisá identidat, esun ku restourá bo entidat, restourá su plan i su soñonan den bo. Den nomber dje Dios ku ta kla pa rekonstruí bo, kita tur bo sikatrisnan di bèrdat, kibra kadena ku a sturba bo di avansá, e Dios ku por forma un biaha mas. Den nomber meinta di Jehová nos pas, Jehová Shalom, Jehová Adonai esun ku tur kos por, Jehová Shammah ku ta bai ta meimei di nos ku su espiritu ta tin libertat. Den nòmber di Jehová, Jehová Rafa, nos Sanador, ku awe ke sana bo di pasado, di ayera, di heridanan, ku kier sana bo di sikatrisnan ku ta sangra ainda, heridanan, zwipnan ku bida a kastigá bo, dal bo duru, heridá bo, i te awe bo no por sali pasobra bo ta heridá. Anto bo no a kura ainda, ainda e zwipnan, e gòlpinan di bida di pasado. O ta bo ten bo ta ten bo ta esklavisá, ten bo ta bou di preshon, baña sla, baña i te awe ainda e e e kos a wèrk dor den bo, bo tin rabia, bo tin odio, o ku ta afektá bo salud, bo tin preshon, bo tin suku, bo tin strès, den e nòmber di Jehová Shamá ku ta bai sana bo, p'esei ruman awe meinta no, si bo ta kere Dios, hende di fe awe lo mira e man di Dios. Lo mira e obranan poderoso di Dios. Sin fe ta imposibel agradá Dios. Miéntras Beibel ta bisa nos, Tur kos ta posibel pa esnan ku ta kere. I si bo kere awe mei ta sali bo bin den e nòmber di Hesus. Den e nòmber di Hesukristu nos Señor. Esun ku a muri na e krus pa hasi nos liber di bèrdat. Pasobra si e Yu hasi nos liber, nos ta liber, liber di piká, liber di kondenashon, liber di ayera. Pasobra nos por ta kreaturanan nobo den Kristu, pasobra si un hende ta den Hesus, si Hesus ta den dje i Kristu ta den dje, e ta un kreatura kompletamente nobo. Tur kos bieu a pasa, sikatrisnan, doló, pasado, angustia, low self esteem, debilidat, tur kos bieu a pasa i ya ta. Tur kos a bira nobo. Bo ta kla pa algu nobo awe meinta? Bo ta kla pa kana un kaminda nobo awe mientras skohe anto ken lo bo sirbi den e nòmber di Hesus. Danki Señor pa bo presensia awe mainta. Danki pa kambia nos atmósfera, oh Dios. Oh, danki pa restaurá, oh Señor, awe mainta. Oh Señor, awe mainta. Oh, bo presensia ta trese libertat, oh Dios. Mi ta alabao pa libertat awe mainta, mi Dios. O danki Señor bo presencia riba mi ainda aki Señor. O Dios nos kier Oh nos kier mira bo gloria Señor lag'e baha Riba bo Let it pueblo fall upon your Riba people bo Lord pais o Dios Lag'e baha riba bo pais Nos riba nos mi mester ainda mas Si di di mas di bo bo presencia Señor Oh Danki Señor Nos kier mira Oh nos bo kier mira bo gloria gloria bao Señor Señor Dai bo presencia mi amigo nos ainda Den nomber di Spiritu Santo e Consolador. Den nomber di Spiritu Santo, e Spiritu ku Hesus a bisa, Kaminda e ta tin libertat. I seguramente awe mi ta invitá bo bo tei, pasobra e tei. E bisa bo bin, mi tei pa hasi bo liber. Mi tei pa restorá bo goso. Mi tei pa salba, pa sana, pa restourá. Mi tei pa duna bida nobo. Mi tei pa kura bo heridanan. Mi t'ei pa hasi bo e hende segun bo soñonan, riba tur kos, e hende ku Dios a proponé pa bo ta. E hende liber, ku konfiansa den ken e ta, e hende ei konfidente den ken e ta, self-confidence, e persona ei asertivo. Obviamente, Dios, mi ta alabá bo pa e kosnan grandi ku bo ta bai hasi pa bo pueblo, meimei di bo pueblo, Dios. I ki mainta mas maraviyoso awe mainta. Mi ta invitá bo, menta. Ku Dios bendishoná bo. Bo ta den e ora di poder. Bo ta skuchando awe mente bo emisor ku diferensha riba bo dial. Bo ta skuchando Delta FM. E diferensha riba bo dial. Bo emisora edukativo, formativo. Bo ta skucha Delta Force, e poder. Predikando e poder di Dios pa salba, pa transformá bidanan, pa kambia. E Spiritu di Dios ku kaminda drenta i yega. Tin ta hasi tur e diferensha, p'esei Delta ta asina apropia e nòmber ei, bo sa. So kaminda Spiritu di Dios yega, kos no por keda e mesun kos. But e alabansa bisa asina, Bin, kaminda Spiritu di Dios ta, drenta bo ta kambia lambia, kaba kambia kosnan, Señor. Bo siguiendo awe pagina di Facebook di Ministerio Ora di Poder, e mesun nòmber. Pasobra ora e Spiritu Santu bini, Beibel ta bisa, boso lo risibí poder ora e Spiritu Santu bini riba boso, i boso lo testifiká di mi poder. O, skucha bon awe meinta. Hesus ta bisa, ora e Spiritu Santu bini riba boso, boso lo risibí poder. I boso lo ta mi testigunan, boso lo ripití mi hazañanan, loke mi a hasi, loke boso a mira, lo wòrdu ripití den boso tempu, den boso, atraves di boso i pa boso, pa medio di mi Espíritu. Boso lo testifiká, boso lo, e poder ku mi ta tin pa hasi katibunan liber, pa hasi siegunan mira futuro, pa hasi surdu tende bon notisia. Pa proklamá aña agradabel, pa sakende for di posnan di adikshon, bisio, kadenanan, desesperashon, pos di kulpa, o, posnan di di soledat i depreshon, posnan di mala suerte, asina e kana den viktoria. E Spiritu lo revelá i manifestá den e nòmber di Hesus. Felis meinta! Página di Facebook tambe, Radio Delta 97 FM i página di. YouTube Ora di Poder. Feliz mainta ku Dios bendiciona bo riba dushi mainta aki. Bo ta den e ora di poder i mi ke invita bo mi bin experiencia ki ta sosode manera kan ta keda bisa kaminda e presencia di Dios ta. Calle Kolonel Cal winkel number 30 kore for di Jose Juan Maria di Kazerne. Ministerio ora riba di habri pa tur hende un bia mas. E siman aki hopi diskushon entre kua iglesia si, kiko asosiashon di pastor ta bisa, kiko iglesia katoliko ta bisa, kiko kiko protestantnan ta bisa. Mi ke invitá bo awe di bin tende evangelio puro dje palabra di Dios. Kaminda no tin distinshon di persona sino e bèrdat di e palabra di Dios. Señor, e di kaminda e Spiritu di Dios ta, e di mi ta e kaminda, e bèrdat i e bida. Kier ta buska Hesus awe mainta, pero tur hende ta bon bini. Esaki no ta ministerio pa miembronan di Iglesia Katoliko, miembro di Iglesia Adventista, Pentekostal, Baptista. You are welcome. Si bo ke sigui Hesus, si bo ke sigui e Lamchi unda ke el a bai, bo ke sigui Hesus su palabra i su bèrdat awe mainta, Welcome! Si abo ke eksperensha Su poder pa hasi hende liber, welcome! Si bo ke eksperensha Su poder pa kibra tur kadena, transforma bo bida, hasi bo kana den goso di libertat, welcome awe meinta! Posibilidat di Licenia kompañá pa ministradónan di orashon ku ya ta ei presente si awe meinta. Bo grito ta, Señor, mi ke ta liber! Kiko tin bo tene awe meinta? Kisa bo ta mará na kadena di debe. Depresion, soledad, cadenanan di di ayera, cos cu bo a pasa den ca laga bo herida. Bo a pasa tanto tempo di maltrato, abuso, humiacion, cu te awe bo ta sangra, bo tin dolor, bo tin frustracion, bo ta corda e palabra duronan, bo ta corda e slanan, bo ta corda e cosnan ca kibra bo, destrui bo, pero bo no sa con sali fey dje. Bo ta mara na soledad awe, bo ta sera bicionan. Rasgo di karakter ferfelu, bo ta rabia lié, bo tin odio, bo tin sed di vengansa, bo no por progresá den bida, kosnan djayer tin bo tené, kos ku bo a heredá di generashonnan, awe si bo ta e persona ei i bo no por yega, pasobra si bo por yega, Señor lo hasi bo liber sigur, mi ke bisa bo den e nòmber di Hesus. Awe lo tin mannan halsá den lugá aki, deklarando hende liber den e nòmber di Hesus. Hendenan ku Dios hasi liber awe lo deklará libertat den e nòmber di Hesus. Aleluya! Aleluya, Señor. Mi ta alabá bo, Dios, pa bo libertat awe mainta, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, o Dios. Nos mira bo gloria pa awe mainta, Señor, den lugar aki, Señor, riba bo pueblo, Señor. Oh, laga pa awe mainta riba e pais. Sana nos, Señor, sana nos di heridanan di pasado, Dios. Pasobra e pueblo mester hopi hende, Señor, ku anke tempu a pasa, nos a rekonosé ku tin doorwerk, e trabou a sigui. Hasi nos liber, oh Dios, sana bo pueblo awe mainta. Oh, pa abo selebrando bo kumpleaño e mente, Dios bendiciona bo ku hopi bida, ku hopi salud. Un biaha mas, p'esnan ku ta sinti bo tin mester di orashon, bo ke ta liber di bèrdat, di un bisio, un pensamentu, kuminsá yama e dos number awe mente, tres bia ocho sero un binti, bo no por yega, pero mi ke bo yama awe mente pa ora nos por presentá e kaha di orashon, bisa, Señor, esakinan tambe ke ta liber. Señor, rèk su man i deklará libertat riba bo. Pasobra di Spiritu di Dios ta riba mi pa deklará, pa pronunsiá. Awe meinta, si bo ta bisio, bo ta bo ta pegá den debe, den bo ta pegá, mi sa kitin bo tene den piká, debilidat, a pensamentunan, bo tin impreshon hasi nan hasi kos robes pa bo, i bo ta pegá den pensamentu ku nan hasi hasi bo daño. Pensamentunan di pasado, bo a tende ku bo no ta sirbi, bo ta esaki, bo ta esaya. I e kos ei ta afektando bo te awe. Dal bo grito awe di libertat. Dal bo grito di libertat awe mainta tres bia ocho sero un binti, tres bia ocho òf ocho seis nuebe binti un sinkuenta. P'esnan kumpleaños, selebrando kumpleaños ku Dios bendishoná bo grandemente awe mainta na bo bida, na bo salud, na bo prosperidat, asi den tur área di bida bo prosperá bai dilanti. P'e enfermonan lo bende ku e man sanador di Dios por ta riba bo, ku e man ku a lanta enfermonan, hasi siegonan mira, hasi surdonan tende, e man ku unda ku el a yega nan a pone enfermonan, el a el a pone man riba nan, ku e poder di Dios ku tin mi a sombra dje apòstelnan hasi hende bira bon, ku awe deskansá riba bo wòrdu restourá den e nòmber di Hesus. P'esnan ku e malesa kisas ta terminal. I no tin kontesta ni solushon humano. Alma ke invitá bo pone tur bo konfiansa den esun ku a bisa mi ta e resurekshon, mi ta e bida. El a lanta for di morto pa bisa bo ku anke morto bin, pasobra morto lo bin pa nos tur di un òf otro forma. Morto lo bin. O Señor, awe meinta mi ta alabá bo i ta bendishoná bo nòmber. Sigurá bo mes ku bo tin seguro di bida. Si kualkier kos bin, bo bira skondí ku Kristu den Dios, pasobra ora E bin pa lanta esnan ku a muri, te esnan ku a muri den Kristu lo lanta, manera e tèkst ta bisa. Mi ta reakshoná, esun ku kere den mi, esun ku kere den mi, si kere den Hesus. O nos ta manda palabranan tambe awe mei di konsuelo pa familiares di ruman Jansen, un hóben. Un hòmber ku un tempu ta ta bishitá nos i bo sa Dios ta Dios ta kita maravioso pa un par di dia nos no a mir'é. Pero despues e último dos simannan aki tur e último dos djadumingunan aki meinta e hòmber tabata tei siman pasá ainda mi ta bis'é Dios bo ta yu dje Altísimo mi ta bis'é Señor a bisa bo ta di dje bo ta i pa e siman aki ya kaba. Despues di un operashon ku kosnan bai robes ta fayesé ayer meinta. Señor konsolá famianan di e ruman Jansen aki. Obviamente Dios konsolá na fortalesa tambe na tur otro ku ta lamentando morto di sernan stimá. I mi ke bo sa morto tambe ta konsekuensha di e kadena di piká ku a pasa di generashon pa generashon. P'esei bin buska hasi bo libertat for di morto eterno. Buska Cristo awe mainta, ruman. Si bo tin Cristo, morto eterno no tin poder riba bo. Bo por muai e soño temporal, pero morto eterno no tin poder riba bo. Den e nomber di Jesus. Sea bon bini bo tambe awe mainta. Pensando den kualke tempestat awe mainta, laman ta bruto, ruman. Bientu ta kontrario, finansieramente, ekonomikamente, emoshonalmente, den bo matrimonio. Kisas posiblemente un dje rasonnan di komo matrimonio den kris pasobra kisas bo pareha tin kadenanan, tin kosnan ke no por lòs fo'i dje, tin kos ke el a haña mei, DNA, anto mi sa kòrda ku DNA ta e kadenanan di DNA ei, tin kos ke el a heredá di su mayornan, di su antepasadonan i te awe ta afektando kisas bo relashon. Tantu hòmber, muher i yu, no importá. Pero sòru pa awe Señor kibra su kadenanan. Bin resa p'e. Bin hasi orashon p'e. Segun nos a resa i dis dis pone su su nòmber riba un blachi, laga nos hasi orashon p'e. I konfia Dios su Señor Hesus a drenta den e sala ku e mes su Espíritu awe mainta i deklará i proklamá libertat riba e diashete di ougùstus aki. E tambe eksperenshá libertat den e nòmber di Hesus. A mi ta hendenan ku ke resa pa un ser stimá ku e mes ta mará e no por lòs. Bin hasi orashon p'e i pidi Kristu tene miserikòrdia i krak kadena kaminda e ta. Awe mente ruman bin. Abo ka bin ta lucha, bo ta un yu di Dios, un kreyente kisas, un hende ku un tempu a sirbi Señor. Den kualke iglesia, kalke denominashon, kualke religion. Pero ruman, na kaminda bo sa bisionan, debilidat ta basha bo abou, bo stòp di kere, bo a bai bèk den skuridat, bo a bai bèk den mundu, bo a bai bèk den kadenanan. I awe bo ta tende palabra ku tristesa, bo no sa kon bin bèk. E ke hasi bo liber den e nòmber di Hesus. E ke duna bo viktoria. Lanta bo bin bèk awe mainta den e nòmber di Hesus. Bin bo tambe eksperenshia e poder di Dios pa saka bo for di skuridat, duna bo un kantika nobo, saka bo for dje pos di lodo, pone bo riba baranka si bo kanta un kantika nobo. Mira bo gloria Den e nòmber di Hesus, awe mainta. Dios bendishoná Riba bo. bo pueblo. I pa tur sirkunstansha bo estan tumbá abou, estan den lucha kontra piká, debilidat, bisio, enfin, whatever ke ta. Awe mi ke invitá bo ta presente. Pasobra kaminda e Spiritu di Dios ta, tin libertat. I awe ke proklamá libertat den e sala aki. Awe si mi sala di libertat den e nòmber di Hesus. Si bo ke ta liber di piká, kulpa, debilidat, debe, liber di pèrdishon, liber di morto eterno, bo ke ta liber di tur kos ku nan a bisa bo, ke ta liber di pensamentunan mal, liber di kompleho den e nòmber, bo ke ta un hende nobo awe den e nòmber di Hesus. Bo tin fe bo ta e presente awe mei den e nomber di Jesus. May God bless and may God keep you. Ki bo spera awe mei ta Jesus ta bina bo e devotional mi ta bina bo e aperitivo pa bo dis habri bo apetit pa djis a kere hati palabra di Dios awe mei ta skohe awe ken lo bo sirbi. Awe ta un dia di hasi skohe mi ta puntra bo ke sigui sirbi esnan ku tin bo sklavisa. Bo ke sigui sigui sirbi esun ku ta abusá di bo, maltratá di bo? Bo ke sigui sirbi esun ku a bin pa hòrta, mata i destruí, ku ta enemigu di Dios? Bo bo ke sirbi sigui sirbi esun ku a bin pa hòrta bo pas, hòrta bo goso, destruí bo futuro i ba bo fièrnu final di kuenta? E bo ke sirbi? Skohe awe ken lo bo ke sirbi. Mi ke invitá bo sirbi awe un ku lo hasi bo liber. i liber di bèrdat. E bo ta invitá pa obviamente un servisio sumamente bendishoná. Lo tin un momento, awe ta tin un episodio, e momento speshal di orashon poderoso i deklarashon di libertat den lugá aki obviamente ku poder i outoridat di shelu i despues e palabra ku lo konfirmá ku si bo skohe ken lo bo sirbi lo bo ta liber di bèrdat den e nòmber di Hesus. Dios bendishoná bo obviamente di bèrdat. Dios bena aba e meinta, ki bo spera e meinta, nos bena aba djis e meditacion pa e meinta. Laga nos djis double check wak si tur e numbernan t'ei. Abo pero abo ku ta liber pero bo no por yega e meinta i bo ke hasi oracion kisas pa un hende tambe ku ora bo por e programa aki bo por meinta pa un hende. Nos konoce suficiente hende ku bisa bo a resa pa un yu i yu a bisa bo Rumai Senia, pastor. Evangelista ata e yu ku bo hasi orashon p'e. Bo sa kuantu bia nos ta testimonio, ata e yu ku nos a resa p'e, ata e yu ku nos a pidi p'e, ke ate aki. O Señor, move bo e mente meimei di bo pueblo, o Dios, mi ta alabá bo p'e kosnan grandi ku bo ta bai hasi un bia mas, Señor. Danki, o Dios, pa bo presensia, bo ta akinan meimei di nos. Yes, God, you are here. Nos teksto awe meinta, mi ta na be meditashon pa awe meinta den buki di San Juan. Mientras bo ta prepará, bo ta na kaminda, bo sa kon no wara e programa kaba bo yega pasobra mi ke pa bo sa ku e momento di adorashon i alabansa ta importante. Un dje rasonnan dikon nos tin speshalmente riba dje sara ta pa adorá Dios komo Kreador. Pablo i Silas ta ora nan kuminsá kanta alabansa i hasi orashon, Señor a bin aden i a kibra nan kadenanan. Awe mente den e alabansa i e orashon ku sigui, kadenanan lo ta kibrá den e nòmber di Hesus. Si bo kere i bini lo bo mira e gloria di Dios, lo bo testifiká dje poder di Dios. Awe mi ta invitá bo eksperenshia e poder di Dios. Kaya Cornel kaya winkel numero 30 un bia mas. Ya bo mester prepara pa bo sali pasobra ta un djis ei. Tur kos ta kuminsá. Mi meditashon awe meinta San Juan ocho versikulo 36. San Juan ocho versikulo 36. Jesucristo ta bisa asina ki ora den San Juan, bo a lesa for di versículo 34 e ora ei, Di bèrdat, di bèrdat, mi ta bisa boso, ken ku kometé piká ta esklavo di piká. Awe mente Hesus ta papia di bèrdat, hopi nos ta katibu di piká, katibu di debilidat. Katibu di kos ku bo a heredá tin bia di mayornan bin abou. Beibel no bisa bo ku e Señor ta bishita e maldat di di mayor te di tres i kuater generashon. Hopi nos ta katibu di kos ku nos a pasa den ayera. Hopi nos ta víktima tin bia di mayornan, abuelo ta katibu ku a pasa kosnan bia abou. Hopi nos ta víktima di maltrato, abuso, heridanan. Víktima di piká awe mente, Hesus ta bisa. El a bisa e ora ei, el a bisa e ora ei, i e sklavo no ta keda den e kas pa semper, e yu si ta keda pa semper. Ma tende Hesus awor. P'esei, si e Yu, e Yu di Dios, e Yu di e Dios bibu, Jesucristo nos Señor, Hesus ta refiriendo na su mes awor, si e Yu hasi bo liber, haleluya! Lo bo ta liber di bèrdat. Awe e Yu di Dios ke hasi bo liber di bèrdat. I ora e ta bai den su tempu di bèrdat, hende ta wòrdu hasi liber, prisioneronan di bisio, di maldat, di posishon diabóliko, di kadenanan di di diabel, kadena di pasado, a wòrdu hasi liber di bèrdat. Wak kon e Yu di Dios ta kuminsá su ministerio den Lukas kuater diesseis. Mi ke invitá bo obviamente ruman, O Señor, obviamente bo ta maravioso, bo palabra ta grandi, bo sa, o Dios. Wak kon El a bisa bo si e Yu hasi bo liber, lo bo ta liber di bèrdat. I mira kon Hesus ta kuminsá su ministerio aki, e Yu di Dios. E Spiritu di Dios ta riba mi, i El a bin Nazaret. Kaminda el a lanta komo mucha i manera su kustumber, el a bai snoa riba dia di sabat, un dia manera awe di di deskanso, e di shete dia di sabat di Señor, el a bai, el a lanta para. I nan a dun'é buki di e profeta Isaías, el a habri e buki i el a haña e lugá kaminda por a skibí e palabranan aki. Awe ke hasi e deklarashon aki un bia mas den e sala aki. Mira kon e ta kuminsá su ministerio. Mira kon e yu ku por hasiendo liber awemente kon e ta kuminsá su ministerio, su promé palabra, su promé mensahe awemente. Su promé mensahe awemente, E Spiritu di Dios, e Spiritu di Señor ta riba mi. Akaso Skritura no ta bisa bo, Kaminda e Spiritu di Dios ta, tin libertat? P'esei awe meinta, Hesus un persona no ta aki, ma e Spiritu di Kristu, e Spiritu di Dios ta akinan awe meinta. Kaminda e Spiritu di Dios ta, tin libertat. El a bisa e ora ei, E Spiritu di Señor ta riba mi. P'esei ora el a bai riba e disipelnan, Boso ta risibí e mesun Spiritu aki. I boso tambe lo tin outoridat pa saka demonio, pa kura enfermonan mental, enfermonan emoshonal, enfermonan di heridanan di bida, enfin, den e nòmber di Hesus ta siendo liber. Oh, haleluya, Señor, ku ta den sala di sanashon i libertat awe mainta. E di Spiritu di Dios ta riba mi, pasobra el a ungi mi. pa prediká evangelio n'e pobernan. El a invitá e proklamá bon notisia. Awe tin bon notisia. E poder di Dios, manera Pablo a deskribié. Mi no tin bèrgwensa di evangelio. Ta e poder di Dios pa salba nos di piká, salba nos di kondenashon i salba nos di e konsekuenshanan di piká. Ku ta tur sufrimentu, tur kadena pa hasi nos liber di bèrdat. Hesus di e Spiritu di Dios, el a bini prediká evangelio, evangelio di libertat den Kristu, evangelio ku ta transformá bida, hasi bo liber, hasi bo un hende nobo. Ku esun ku kere den dje ta un kriatura nobo. El a invitá mi, el a, el a, el a, el a ungí mi pa prediká evangelio n'e pobernan. El a manda mi proklamá, atenshon, Hesus ta bisa, proklamá libertat n'e prezunan i restourashon di bista na e siegunan. Awe nos e pa proklamá libertat n'esnan ku ta prezu. Bo a ripará no a bisa pa bin niun doktrina no siña bo, teach bo kon pa bo vense, pasobra ku kuantu señansa Mira kuantu hende ku bisio nan kadena bai sikólogo, sikiaternan i no por lòs. Paso Dios mester deklará bo liber, hasi bo liber di bèrdat. Un poder mas grandi ku bo mester hasi bo liber den e nòmber di Hesus. Aleluya! Danki Señor pa bo presensia awe mainta. E di, El a manda mi proklamá libertat na e prezunan i restorashon di bista na e siegunan. I duna libertat esun ku ta wòrdu oprimí, i pa proklamá e aña agradabel di Señor, ku awe marka inisio di kosnan nobo, ku awe marka pa bo kanda den libertat. Ta basta ku kada be bai bek den mesun kosnan. Ta basta pa keda mará na kadenan kada bia bek ta mará bo di nobo. Ta tempu pa keda den viktoria di bèrdat. Ta tempu pa su kibra kadena aki un bia i pa semper. Hasi bo liber di ayer, di depreshon, di soledat ku bo ta kai, oh ku awe meinta. Hasi bo liber di pasado, hasi bo liber di loke hende deklará riba bo bida, hasi bo liber di negativismo, hasi bo liber di tur kos ku stroba di avansá bo meinta. I Beibel ta bisa el a sera e buki i el a dun'é bèk n'e sirbidó i a sinta. I bista di tur hende ta riba dje. I el a kuminsá bisa, Awe, e Skritura aki a keda kumplí boso dilanti. Awe den e sala aki, Señor ke kumpli e Skritura aki. I si bo kere, ruman, l'e kumpli den bo bida. Awe meinta, si bo kere, lo bo mira Skritura aki kumpli den bo bida. Bo ke ta liber awe mainta di pasado, di ayer, di tristesa, di luto, di debe, di piká, di pèrdishon. Bo ke ta liber di esun, e garanan di esun ku a bini pa hòrta, mata i destruí. Bo ke ta liber di bo mes, liber di rasgonan di karakter, temperamento ferfelu ku tin bo ta sufri, kousando tantu daño na bo mes. Bo ke ta liber di heridanan ku ta pus, ku ta sangra ainda, haciendo bo débil, matando bo. Bo ke ta liber awe mainta? Anto Palabra di Dios a bisa, Awe a keda kumplí bo dilanti. Bin bo tambe kaminda e Spiritu di Dios ta, pasobra ei tin libertat. Awe e djeshé di ougùstus bo bisa, Ma bai. Ruman, ma bai na e sala di libertat mainta. I ki asta bon awe konmemorá awe nochi, kisas ta mi libertat. Mesei, hopi, despues di tantu esei ta pasado. I awe tin hopi hende mará, apesar ku libertat a bin for di sklabitut ofishalmente, ainda tin hopi hende mará mentalmente, emoshonalmente, di paden nos ta mará na un kantidat di kos. Pero awe mainta bin na e sala di libertat, kaminda e Spiritu di Dios ku por hasi hende liber, lo hasi bo liber di bèrdat. Kaminda e Señor lo lanta un bia i bisa, Awe ke ta kumplí, lo bo kòrda e djesha di ougùstus aki komo e dia ku Señor a hasi mi liber di mi mes, di mi pasado, di kadenanan, di sikatrisnan, di heridanan, di debilidat, di piká i di morto eterno i duna mi bida eterna. Pero mi ta tuma dis, mi ta tuma dis un sinku minuut asina aki, pa esnan ku no por yega, awe mente ruman. Awe es un ocasion di liber ki bisa bo te ta invita bo. Ami den mi mes mi no tin ningun poder pa haci bo liber. Pero palabra di Dios ta bisa e Spiritu di Dios cu ta den nos y riba nos. Y caminda dos of tres reun Spiritu di Dios ta hunto cu nos. Tin libertad den e nomber di Jesus. Y nos a mira e pasa asina tantu bia cu awe mi ke bisa bo nos ta testimonionan di e poder di Dios pa haciendo liber te den nos dianan. Nos a testifica, nos a mira hende worde haci liber, hende esclavisa pa trinta, cuarenta aña den adiccion awe ta liber. Hendenan ke bisa bo, ata e yu aki ku nos a resa p'e, e ta liber awe. Ata e mucha aki rebelde, at'e ki awe. Mi ke invita bo tambe eksperensha na e sala di libertat aki bin awe mainta pa bo eksperensha e poder di Dios pa hasiendo liber. Un biaha mas tur ta bon bini, sin distingui religion, denominashon, status soshal ekonómiko. Kisas un no kreyente, bo tin bo tin sa bo ta bo ta bo ta gelovig, bo sa bai misa, pero awe ku e palabranan aki a papia na bo i bo ke ta liber. Komo hende bo a purba ye kos kaba, bo no a logra pa bo ta liber di bo mes. Ke tu bai bo no ta e hende ku bo no kier ta aki. Awe ki forma bo un bia mas. Hasi bo liber di bèrdat. Pero si awe meña un hende bisa, Señor ta mi, mi kier ta liber. Abo sa di kiko bo ke ta liber awe? Depreshon, soledat, angustia, liber di pensamentu. Hende bisa bo ñe kos, liber di pasado. Bo ta den gara di un ku tin bo, mene esun ke bin pa hòrta, mata i destruí, den gara di debe, gara di soledat, gara di depreshon. Mi sa ki tin bo tene algu no por los. Señor ke hasi bo liber i proklamá un tempu agradabel. Bo ta eksperenshá e goso, e pas, e libertat ku tin den Kristu. I lo bo ta liber pa semper. Si abo ta e persona bo no por yega awe mi, pero bo ke ta liber di bèrdat. Yama e dos tumbanan i bo pa abri bo kurason ku e ruman kont'é ki tin bo ten'é, kiko a hòrta bo pas, na ki bo ta mará ku bo no por lòs, ki kos di generashon ku bo a heredá asta ku bo ta bisa mi no kier ta pero bo por kambia. Manera Pablo di, Mi no ta komprondé mi mes, no e bon ku mi ke mi ta hasi, ma e malu ku mi no ke. Dikon? Pasobra e piká ku ta biba den mi tin mi sklavisá. Manera Hesus tambe a bisa, Nos ta katibunan di piká. Pero awe ke si bo viktorioso riba piká. Awe ke si bo sirbi esun ku a hasi bo libre riba piká. P'esei e tema mas ratu ta, Skohe awe ken lo bo sirbi, esun ku a hasi bo liber pa kana e kaminda di viktoria. Saka bo dje kaminda di frakaso pa kaminda di viktoria awe mei, na nomber di Hesus. Awe nos a bai deklará, awe mei ta bin, hòmbernan santu lo bai laira den e tèmpel aki, den lugá santu ki awe mei ta. I deklará i proklamá libertat, ruman, bin den e nòmber di Hesus. Hòmber i muher, adulto i hóben, tur hende luchando ku kualkier kos. Bo ke liber di pasado, bin den e nòmber di Hesus. Miéntras mi ta bai double check e dos númeronan, tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Dame ku un blachi pa tuma algun nòmber i simplemente, Señor, mi ke ta liber. Jeez. Di Dios ta kina awe meinta. Mi ta hasi invitashon na hendenan ku no por yega, no laga falta di fe. Wou, hopi bia pa hende tabata liber nan mester hasi loke Jesus bisa nan. No laga falta di fe stroba bo. Dios bo sa mi no ta bai, mi ta gewoon yama. Yama si realmente bo no por yega, pero bo bisa Señor ta mi, mi kier ta liber. Oyente bo, felis meinta. Felis mainta, famia Alberto tambe ke ta liber. O Señor, abo conoce nan, Señor. Interveni awe meinto Dios. Yami no mana tres bia o abo ke bai off air bo sa kisa bo no ke tur hende tende bo mag kontra ruman bo bo sirkunstansha awe meinta awe dje Dios lo bo korda e dia di libertad di lucha pa libertad lo bo lo bo kord'e pa semper bo bisa e dia ei mi a wordo si liber. Awe lo tin deklarashon di libertat den lugá aki. Si bo no ta ke lo bo mira. O Señor awe meinta, there's gonna be some release. O Dios, bo ta keda meimei di nos awe meinta. Si bo bisa Señor sí, así mi libra, o Dios, my soul says yes. Ken mas? Mi ta tuma algun number live, bo ta yama rapidamente pasobra den Jeez. Sigui yama un bia mas. Tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Ah. Mi ta bai live, a bisa ruman Tami. Mi no por yega, pero e Spiritu di Dios, segun boso ta resa, a skibi mi nomber. Pa segun mannan santu bai, mi wòrdu hasi liber den e nomber di Jesus. Bon dia, ruman. Felis meinta. Aha. Mihaila i? Kennelly. O Dios, awe meinta. Obra, Señor, mi sa cu awe. My soul, Señor, mi ke ta li. Ki bisa si, Señor, awe meinta. Ken mas? Ruman, bon dia, feliz meinta. Bon dia, mi ruman Angel. Bon dia, ruman. Mi ta pidi pa mi tres yu hombernan i tres mi tres nietunan. Ta ta Linda, Florentina. O Dios, awe meinta. E hermana ta pidi pa su yunan, e mes, o Dios. Kuantu bia mama a trese yunan, Señor, na kadena i basi nan liber awe meinta. Kuantu bia, Señor, asta doño trabou a trese sirbidónan basi nan liber. Danki pa bo movimento awe mei den lugar aki, o Señor. Danki pa loke bo ta bay hasi den e sala di maravia ki awe meinta, o Dios. Mi ta alaba bo, Dios, pa bo presencia meimei di nos. Ruman, bon dia, felis meinta. Felis meinta. Felis mainta. Felis Sabado. Felis meinta, ruman, si. Mi tambe kier a a pidi pa mi ta liber di tur mi malesanan. Konta bo nomber, ruman? Chela. Chela, mente Chela ke bisa bo Señor, mi tambe ke ta liber, o Dios. O Dios, tin hopi hende di un malesa pa otro, o awe meinta. O awe meinta, o Dios, ku ta siendo liber. Ba kai sinta bo di, Ma bin pa proklama un aña, mi ke kambia bo sirkunstanshanan. Pakiko? Pa falta di fe hopi nos lo no mira e gloria di Dios. Lamentabel, eh? Ruman, bon dia, felis meinta. Bon dia, Asha, danki pa oportunidat ku mi ta yama. Mi tambe ke pa Dios kura mi, mi O den Señor. dolornan di mi kurpo ku mi tin ku. Señor, intervení den ruman ki su mente, su pensa, hacié liber den su pensamentonan awe meinto, Dios, dun'é victoria en nomber di Jesus. Tur loke wòrdu deklará riba bo awe meinta den e nòmber di Hesus, nos deklará nan kibrá. Bo sa hopi di nos ta hende ku nos ta pasobra bo tende palabra duru, kisas rechaso, kosnan ferfelu. Pero den nòmber di Hesus nos ta bin kibra tur loke wòrdu deklará kontra bo, kibra tur pensamentu, mara nan den e nòmber di Hesus. Ruman, bon dia. Bon dia ruman, Dios bendiciona bo. Ami ta keda kere den Dios ku ta pa semper. Amen. Dios hasi bo tambe liber awe mente, mi ruman. Ken mas? Mi ta tuma tres nomber mas, nos tempo a bai awe mente, pasobra nos mester tur e tempo alabansa awe mente, pasobra den alabansa hopi lo experiencia libertad den e nomber di Jesus. Oh, say yes, my soul say yes. Ruman, bon dia, feliz meinta. Bon dia, ruman Aisel. Aha. Mi ta pidi Señor pa sigui mantene mi fe na laira. Pa asina mi por sigui den e kaminda di Dios, pa asina e por por. Amen. Ku Señor a hasi bo liber awe meinta di bèrdat i tene bo liber. Ken mas? Mi ta manda e ultimo dos nòmber awe meinta, nos tempu a bai. Bo sa den e presensia di Dios, bo sa, mi sa kon tin e ta kore, e presensia di Dios asina agradabel. Tempu ta pasa bo no sa mes. Oh God, speak Lord, speak Lord, bo di awe a keda cumpli boso dilanti, cu awe ken cu drento Dios, oh Dios fiel, caminda Spirit di Dios ta tin libertad haci awe mente. Ruman bon dia. Good morning my brother Good morning sister. Angel. Yes. My brother Angel. Yes, good morning. Good morning. Listen me, I just want you to take 5 minutes to listen to me. I don't have five minutes, sister. Helaas, I don't, my time is up. You know, basically I have to move right now to the... Yes, okay, okay. Or call me, we will, we will talk. I will spend, take all the time. I get even 10 minutes. Call the number um, 3, 8, 3 times 8, 0, 1, 20, and I will call you and we can talk all the time that you need, okay? Okay, yes. Right now den live mi no tin, nos tin di pasa pesalo. Dis bo nomber awe me, dos en bisa Señor, tami awe me, inta Señor, tami. Y un bia mas, hopi di boso tambe, si boso ta sinti necesidad, un bia mas, bo ta tende un palabra, pero bo ke conseheria, bo ke nos haci bo conoci, no Duda pa yama e numbernan durante di nos sirbishi-nan tambe. Bo por yama i pidi pa estudio of pa konseheria, bo ke counseling, bo ke papia e tempu, yama nos libremente. Nos ta saka tur e tempu nesesario pa sirbi e pueblo di Dios. Esaki ta nos yamada di bèrdat den e nòmber di Hesus. E ultimo dosnan lo bai mainta, tres bia ocho, sero dos sero sero. Sigui yama un ratico mas e otro numbernan. Tres bia ocho. Oh awe meinta Señor. Ruman bon dia felis meinta. Hallo Aishel y Senia ta Elaine Dency. Aishel mi ta pidi oracion pa Dios pona mi forsa den e lucha y bataya so ma mas di ocho aña para stabil anto Ke ocho aña para stabil fuera di droga ki ta hopi sla trai sla mi ta ñando. Ta tin caminda cu mi kier a tira la toaya pero Dios na mi forsa pa E tin bo tene den e nomber di Jesus. Pa cu final mi lo gana e victoria. Amen. Bo y mi ta pidi un oracion pa Ethelyn Henriquez y su famia na Henriquez cu ta den hopi situacion di perdida famia. Pa e por tin forsa pa sigui ke Yes Dio den amen e Dios dianan. bendiciona bo mi Dios tene bo mi no tin tempo pa mas awe meinta es mas ruman ka bo haci algo diferente bo sa tin bia nos haci mesun cos anto spera resultado diferente awe meinta bo tin invitacion pa tanto bia bo ta sinti bo ke ta liber di berdad awor haci algo diferente kere Dios confia Dios awe mi bisa bo hasta Purba Dios, sali bo bin awe meinta. Bo a tende hopi bia, pero awe gewoon abo. Bo ke ta liber, bo a identifiká ke tema aki. Bo a lucha, bo a bai tur kaminda, bo a bringa soledat, bo a bringa depreshon, bo a bringa debilidatnan, bo a bringa pensam, pero ainda bo ta mará ayera heridanan. Awe purba ku Señor. Esun ku a bisa, Kaminda mi spiritu ta den libertat, e ke proklamá libertat den bo bida awe meinta. Bin, nos ta warda bo. Tres bia ocho, sero un binti i ocho seis nuebe ta keda disponibel ainda pa bo, si. Ok? Dios bendishoná bo. Nos e pasa pesado awe meinta. There's going to be a release of the supernatural right now. The Holy Spirit is about to move in this place like never before. The power of God is about to touch you like never before. The power of God is about to heal you like never before. Poder di Dios por toca, sana y restaura awe mei ruman e djeshete aki, dia di pa lucha pa libertad. Wherever you are, just lift up your voice and just bless the name of Jesus wherever you are. Lift up your voice and just exalt the name of Jesus Christ. There is a release of the supernatural. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days. Reign, reign. There is none like you, Lord. Ancient of days. Ah, reign, reign. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days. Oh, reign, Lord, reign. For there is none hey, like you, Lord. Everybody sing it now. Say you are God. Elohim, yeah. Roma, doma, roma, koshabadeba. There's a release of the supernatural power right now. Oh, sing it again. You are God. Elohim. Ancient of days. Everybody sing it. Say, rain. Come on, sing it again. Say, you are God. Ancient of Days. Oh, Ancient of Days. Great. Put your hands together for Jesus. Though you've been searching for such a long time, searching for hope and some peace of mind. There's a friend. There's a friend who will step in on time. And God will He'll take the pain, take the pain away. Yes, He will. He'll take the pain away. He'll take the pain away. I know. He'll take He'll take the pain away. Oh, he'll take the pain away. I know he'll take the pain away. You've been searching over here and over there, but only God can take your pain away. And I tried him for myself, and I, oh, I'm a living witness that God will take the pain away. Been searching for such a long time, Oh. searching for hope and some peace of mind. But there's a There's a friend friend who will step in on time. who'll take He will take the pain away. take the pain away. Oh, Take the pain away. He will take it away. Just stand on His word. God After all the wrong you've done, but oh, I dare you get down on your knees and begin to pray to the Father and say, Lord, incline thine ears to me. Oh, and he will hear you. Oh, yes, he will. Oh, he'll hear your cry and he'll hear your plea. Hear Mi ta.